Ингир ашхы болсун, Башир. Сау бол бизни джангы студиябызгъа келгенинге, къонакъгъа. Башир, ма къарагъанла соралла. Сени джырларынг, сёз ючюн, олтуруб, ма бусагъатда уа табигъатны юсюнден джазайым, бусагъатда уа сюймекликни юсюнден джазайым дебми джазаса, огъесе былай эсинге келиб, олтуруб джазыбмы къояса? И бусагъатда джырны джазгъан деген алайды. Даже былай бара тургъанлай машинада, былай бир иги затны кёрсем, къайдам, бир иги терек, иги ариу къая, ариу суу. Сора анга кёре уже тебреб къалама. Былай къараб, тохтаб, даже бара тохтаб да джазама машинада. Сора бир-эки строчканы джазыб, андан сора келсем юйге да, уже аны къоюб олтурмайма, уже аурууду. Бери алыб, аны не ишимде къоюб, сора олтуруб анга джазыб, алай башлаб неме этеме, тебрейме. Къайдам, аны кибик сюймекликге, той джырлагъа, къайдам, атагъа, анагъа, эгеччикгем дейсе, анагъам дейсе, тиширыулагъам дейсе, барына джазгъанма. Башир, алай нек болгъанын билмейме, сюймекликни юсюнден джырларыгъыз кёбюрекди репертуарыгъызда. Билмейме, терен сюймеклик тийибмиди ол, огъесе сюймеклик джюрекде къалыбмы кетгенди, огъесе бусагъатдамыды, билмейме. Ну, ол игиди, нек десенг, ма бусагъатда интернетде эки ариу джырынг айланады. Бизге къарагъанла да тилеген этгенле, ол джырланы джазыб, бизге бир кёргюзтсегиз деб. Ма бусагъатда джырласагъыз излейик. Болсун, сау болугъуз. Буйрукъ болур эд, сени кёрдюм, умут этиб, сеннге эс бёлдюм. Къатынгы сорургъа изледим, къатынга баралмайын кетдим. Атынгы сорургъа изледим, къатынга баралмайын кетдим. Джашаялмайын сени кёрюб, джюрегими мен сеннге бёлюб, кёзлерингде джана сюймеклик, джашауума болдум сейирлик. Кёзлерингде джана сюймеклик, джашауума болдум сейирлик. Эсингдемиди, суу джагъада, гокка хансла джыя талада, сюеме деб сен айтханынгда, ийнаннган эдим ол заманда. Сюеме деб сен айтханынгда, ийнаннган эдим ол заманда. Халилерибиз келишмелле, джюреклерибиз бирлешмелле. Кеси-кесим бла сёлешеме, бир оноугъа мен келалмайма. Кеси-кесим бла сёлешеме, бир оноугъа мен келалмайма. Учхунуб сен башхагъа кетдинг, сюймеклигибизни джокъ этдинг. Кесилген джара ол бителир, бу этгенинг къалай кечилир? Кесилген джара ол бителир, бу этгенинг къалай кечилир? Сени кёрмез джерге кетерем, унутургъа мадар этерем. Эсими бир джары бурур эм, кюйген джюрекни суутур эм. Жашаууму чырагъыса, кечени ай жарыгъыса, насыбымы къанатыса, жаныма бек багъалыса, насыбымы къанатыса, жаныма бек багъалыса. Кёралмайын туралмадым, тюбемейин къоялмадым. Айтыр сёзлерими айтдым, жюрегимде жюкню атдым. Айтыр сёзлерими айтдым, жюрегимде жюкню атдым. Кёп тюрлю жарсыуну кёрдюк, талай бир чырмаудан ётдюк, бойсунуп барысын тёздюк, ауур жюкню эки бёлдюк. Бойсунуп барысын тёздюк, ауур жюкню эки бёлдюк. Жюреклени сындырмайыкъ, адам сёзге къарамайыкъ, намысыбызны тутайыкъ, рахатлыкъдан биз толайыкъ. Намысыбызны тутайыкъ, рахатлыкъдан биз толайыкъ. Жюрегимде орун алгъанса, сюймекликден толтургъанса, жашаууму онгдургъанса, насыбымы тутдургъанса, жашаууму онгдургъанса, насыбымы тутдургъанса. Репертуарынгда кёбюсюне сюймекликди дедик. Алай болса да, табийгъатыбызны, ариу адетлерибизни, кёп затны юсюнден барды жырларынг. Къайдам, кесинги элинги юсюнден. Сёз ючюн, сахнада болгъанлы алай кёп заман болмаса да, белгили жырчыладача бир жырынг да барды, аныча бир жаратхан да этелле, сюйген да этелле. Сау болугъуз. Ма тойну юсюнден жырыгъызны жаратхан эк. Ол а къалай жаратылгъанды дуниягъа? Той жерде ол да, къайдам, тойгъа барабыз, Аллах тойланы кёп этсин. Шимди да барсанг да, той жыр ол иги жырды, адамны кёлюн да кётюред, жарыкъ да этед. Игитди. Къууанчла ала узакъ барсынла, кёп болсунла. Амин. Сора анга кёре аны да былай къарап, кесимча бир, кел, мынга да бир жазайым бир той жыргъа да деп. Аны да аны бла той жыргъа атап, алай жазгъан эм ол жырны да. Бир кюн эсиме тюшед да, былай-былай жазайым дейме да. Къайдам, тау элибиз, тау элде той бар эди, жырны аталайды. Сора анга неме этип, былай къарайма да, былай башласам аланы дейме да. Былай башлап, сора ол келинни чыгъаргъанны, къайдам, адетни башына аланы юсюнден. Къайдам ол, аны ал кюнюнде тойгъа баргъан болур эдинг, не? Сора ол ана тилибиз баш, къайдам, ол унутулмай, бары сакълансын деп, барын да къоша-къоша алай этген эм ол жырны. Бек аламат жыр болгъанды. Энди бизге къарагъанланы андан бек сакълатмайын, ол жырны да кёргюзтейик, не? Аллах айтса. Тау элимде барады уллу той, тауларыбызны зынгырдатып, къууанчха кесилип тууар къой, къурманлыкъ алгъышла айтылып. Къууанчха кесилип тууар къой, къурманлыкъ алгъышла айтылып. Къарачайча келген келинни орайда бла чыгъарадыла. Тиширыула жасай тепсини, къурманлыкъла салынадыла. Тиширыула жасай тепсини, къурманлыкъла салынадыла. Кеслери сюйгенча болсунла, барсынла алгъа алчы болуп. Ата-ана этген алгъышла жетсинле муратлары толуп. Ата-ана этген алгъышла жетсинле муратлары толуп. Балаякъны къолларына алып, этелле къартла алгъышланы. Хар юйге да кирсин бу насып, тохтамайын узакъ жылланы. Хар юйге да кирсин бу насып, тохтамайын узакъ жылланы. Къартладан келген адетлени унутмай саугъагъа тутайыкъ. Хар джанда билип тилибизни, тас этмейин бирге сакълайыкъ. Хар джанда билип тилибизни, тас этмейин бирге сакълайыкъ. Къарс джашла, тепсеу тохтамасын, чакъырыгъыз тойгъа къызланы. Къартдан, сабийден азаймасын, берекет салып хар арбазны. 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 Башир, энчи джашауунгу юсюнден хаманда соргъанлай турабыз. Билебиз, аламат къызчыгъыгъыз, юч туудугъугъуз, Аллахха шукур, толу юйдеги дерге боллукъду. Сау болугъуз. Къызчыгъыгъызны юсюнден да бир ариу джыр этгенсиз. Ол былай аталып этилгенди. Джашауда бизде къартла айта эдиле алгъын, юйдегисинден къууаннган насып бармыды деп. Биз аны билмей эдик. Къылыкъ да эте болур эдик, гитче сагъатыбызда баш да эте болур эдик. А къартла уа барын да кёрюп, сынап, чегип айталла да. Къайдам, биз да уже аланы орнуна келдик болур. Сора былай къарадым да, мен да, къайдам, халисине, башына Аллах тюзетген болур сабийни. Джаш джумушха да, тиширыу джумушха да, барына да этгенлей, чапханлай. Къайдам, къууандыргъанлай бизни. Турду да. Аллай сёз барды да Къарачайда, бир джокъ кибик, эки бир кибик деп. Да къоркъгъан да эте болур эдигиз ол джангызчыкъны, къайдам, джукъ болуп къалады деп, аны былай къол аязыгъызда ёсдюргенсиз, иги да джазаса джыр. Ну, алай толу юйдегили болуп, беш башлы болгъанларына уа бек къууаннгансыз, сёзсюз да. Хо, уллу эрке да этмедик, баш да этмедик. Тюзюн сайып ол, Аллах буюруп, ёсдю. Тышына чыкъды, ма, юч туудукъчукъ. Аллахха шукур. Бары да. А туудукъла къууанамыла къарт аталары джырлагъанына? Ой, ала вообще, даже гитче туудукъчугъум барды, 2 джыл бла 6 ай болады да. Уже мени ызымдан джырларымы сёзден да билмегенлей, макъап, неме этип бара турады. Микрофон алып, не? Микрофонну орнуна. Менден иклеп айланады, анга дери. Да, сени ызынг бла барлыкъ болур. Айда. Аллах айтса, алагъа да Аллах саулукъ берсин. Энди къызынга атагъан джырынга бир тынгылайыкъ. Болсун, сау болугъуз. Уллу Аллах, бердинг сен джангыз къызны. Къошулмады анга эгеч не къарнаш. Къалай болур, дей эдим, джангыз джаным. Сагъышымдан джюрегим болуп бузташ. Джаратылдынг дуниямы джарытып, мёлекчик болуп бизни къойнубузда. Джюреклени къууандыра балсытып, насып тёге ёсдюнг сен къолубузда. Ай толду дей, джыл болду деп къууана. Туугъан кюнчюклеринги эте эдик. Саугъаланы алып берип къолунга, къойнубузда суратха тюше эдик. Джазыуунг болуп чыкъдынг сен тышына. Разы этип бизни, толу юй болдунг. Джангыз джанынг беш болгъаннга къууана. Туудукъла бла берекетден толтурдунг. Джангызма деп бизге эркеленмединг. Джетген кюнде 10 къызны орнун тутдунг. Ата-ана къыйынны тас этмединг. Разылыкъ табып, борчунгу толтурдунг. Сабийинден къууаннганнга тенг этдинг. Андан уллу насып джокъ дунияда. Рахатлыкъгъа джюрегими бёлединг. Кёлюм тоюп, джашайма тазалыкъда. Кёлюм тоюп, джашайма тазалыкъда. Къуру джыр творчество бла кюрешмейсе, назмула джазгъанынг бла, джырла джазгъанынг бла къалмайын, бизнес бла кюрешесе, заман, къарыу къайдан табаса, сора мындан ары муратынг къалайды? И заман дегенинг, Медина, заман табаргъа излемеген тапмайды. Заман табаргъа излеген заман табады анга. Ишге да, джашаугъа да, барыргъа, келирге да табылады бары да. Къайдам, аны кибик, терк культурада кесибизде. Анда да ишлейсиз да, анда да, культура бёлюмюнде. Солист анда да. Аны кибик, ма, кесим бизнес. Аны бла да кюрешеме, бизнес бла. Къайдам, кёп джарлыкъны. Шуну айтханым, солугъан джокъду. Нек десенг, адам анга юренсе, Олтуруб туралмайса. Халкъ джырланы артыкъ ариу джырлайса, макъамынг келишеди да. Аланы юсюнден да бир айт ма. Кёбюсюне, ма бу культура бёлюмде ишлегенли, бу халкъ джырла бла да кюрешесиз да? Кюрешебиз, кюрешебиз, аны бла да ма, эжиу джырланы, башланы, аны да хар джерде да, даже кёбюсюне аны да тилейле. Аны бир джырла деб, аны да кесибиз эжиу бла сейирлиб, группабыз, барыбыз да. Да, бош сёлешиб къоймайыкъ да, ол мара башында джазгъан джырыбызны да кёргюзтейик къарагъанлагъа. Ата деген Минги таугъа мингенлей, ана деген Дари дамха кийгенлей, кюнюм батды, джарлы анам ёлгенлей. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. 9 айны ау тюбюнде кёлтюрдюнг. Къайын ана, къайын ата къолунда. Кече-кюн да кёзет этген джолунгда. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Билмегенлей кёчюрюрге бардыла. Сормагъанлай машинагъа салдыла. Эки джашынг эки джерде къалдыла. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Кимле чачдыла семенледе къалангы? Кимге айтайым джюрегимде джарамы? Къайда къойдум акъ сют берген анамы? Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Тюб агъачы кырайлагъа сатылгъан, баш къанджалынг тау артына аугъанды. Юйюбюзге бушуу, къайгъы джаугъанды. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Къулагъыма сууукъ салакъ тартылды. Джулдуз анам ёлгенди деб айтылды. Джюрегиме джюрек ауруу къатылды. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Ата деген накъут-налмаз къалады. Ана деген джанынга джан салады. Ол джашауну бир насыплы табады. Ай, джулдуз атла, балдан татлы, ой анам. Башир, сени назмуларынгда терен магъана барды, керти ариу сёзлери барды. Анга да ариу ауазны къошсанг, керти аламат джырла боладыла. Бек сау бол аны ючюн да. Аллах мындан ары да уллу джетишимле берсин. Саулукъ, эсенлик, юйюгюзде, юйдегигизде узакъ ёмюрню джашагъыз. Биргелей барыбызгъа да бек сау болугъуз, кёп джашагъыз. Хурметли джамагъат, сизге уа ма Баширча адамла тюбесинле, джыр, тепсеу, джарыкълыкъ ишле кёпден кёп болсунла. Биз айтырча, кёргюзтюрча хапарларыгъыз андан да кёп болсунла. Джазгъы кюнде биз бирге тюбедик, алгъышдача алай эк сейирли. Къалай кемсиз сюйдюрюп сюймеклик, болгъан эк джашауумдан кетмезлик. Эшиклени барысын джапханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма, салгъан джаранга байлау салгъанма, Андан ары атынгы айтмазма. Барысын да терс джанына элтдинг, сюймеклигими темлеп кетдинг. Муратларымы толтурмай кесдинг, джюрегими джер бла тенг этдинг. Эшиклени барысын джабханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма. Салгъан джаранга байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Айтхан сёзюнге толу болмадынг, сорууларыма джууаб табмадынг. Бир джолубузну экиге айырдынг, ётюрюкле бла бир кёб къыйнадынг. Эшиклени барысын джабханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма. Салгъан джаранга байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Эшиклени барысын джабханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма. Салгъан джаранга байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Эшиклени барысын джабханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма. Салгъан джаранга байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Миллетни миллетлигин кёргюзген ала спортчула бла культура къуллукъчуладыла. Алай эсе уа бизни халкъыбызны махтаулу, саулай дуниягъа атлары белгили спортчу джашлары кёбдюле. Ма бюгюн аллай адамланы бири бизни студиябызны къонакъларыдыла. Ала спортда эртдеден бери уллу джетишимле кёргюзюб тургъан, спортда каратэ тутушдан бюгюнлюкде министерствода каратэ федерацияны тамадасы Айбазланы Аслан, эмда кёп джылланы каратэ бла кюрешип туруп, бюгюнлюкде да ол ишни тохтаусуз бардыргъан Лобжанидзе Кемал. Хош келигиз, джашла. Бюгюн бек къууанчлыбыз сизни кёрюрге. Эм биринчи, Аслан, сенден башлайыкъ. Бюгюн сизни федерациягъыз бла байламлы республиканы хар бир джеринде да бармыла каратэ бла кюрешген сабийле? Хар джерде да джокъдула. Биз ол джумушну аллына бардырыргъа кюрешебиз, хар джерде да болурча. Джангыз Джёгетей районубузда и Малокарачай районубузда бардыла. Бери шахарыбызгъа, орта шахарыбызгъа келирге, Аллах айтса, Ёзденлени Рашид бла, министрибиз бла, спорт джанындан, кючлю джумуш этебиз, кючлю болушады ол джаш бизге. Аллах айтса, къысха заманны ичинде ол джумушну да тындырлыкъбыз, мында да секцияларыбызны ачарыкъбыз. Кемал, 20 джыл мындан алгъа, эсимдеди, Джёгетей аягъында уллу эришиуле болгъан эди. Ол заманда да бусагъатдача джашларыбыз былай спорт бла кюреширге бек сюе эдиле. Алай болса да, сёлеширге былай уялып, чунчуп, алай да этелле. Ол заманда сен хорламлы болгъан эдинг бир эришиуледе. Ма андан бери къалайгъа санайса, ма ол джылла бла бусагъатда тенглешдирсек, спорт бла кюрешген сабийлени, къайдам, кёпмюдюле, джюрюймюдюле сабийле спортзалгъа? Ол сагъатдан энди кёбюрекчик болгъанды. Алай уллу кёп да болмагъанды, алай болса да кёбюрекди, хо. Кюрешелле, дыгалас этелле, ол сагъатда да кюрешелле, ну, бусагъатда да кюрешелле. Спорт интересныйди. Кюрешген, бир къатышхан уже кетерге да излемей. Джаратып, теренлеп барады. Къартлыгъымда энтда кеталмай турама кесим да спортдан. Аллына барады, Аллах айтса, ма Аслан бюгюнлюкде президент федерации болуп турады. Къарыуун аямай кюрешеди, не джаны бла да, къалай тюрлю да къарыуун салып кёлтюрюрге, билдирирге, танытыргъа. Къуру эки регионда барды бу спорт бизде, республикада. Республикабыз уллуду да, башха джерледе ачылса, джюрюген да кёбюрек боллукъду деп кюрешеди. Аллах кючюн кёп этсин. Кёрейик, къалай болса да. Энди, Кемал, биз кёребиз былайда кубокну, грамотаны, былай махтау, уллу джетишимле кёргюздюнг болур. Не зат эришиуле эдиле, не затда хорладынг сен? Аланы Аслан игирек хапарын айтырыкъ болур. Аслан ма ётдюргенди бу соревнованияланы этип, бек уллу соревнованияла болгъанла. Быллай соревнованияла каратэден бизде бу кюннге дери болмагъанды. Соревнованияларыбыз всероссийский масштабда ётдю. Аллах айтса, келген къонакъларыбыз бизге бек уллу неме этип кетдиле, оценкала салып. А Кемал уа 15 джыл, 15 джыл болады Кемал спортдан кетгени. Ма быллай джумушну тутхан эдик да, къатыма сюелип, бюгюнден ары любой айтхан джумушунга алгъа барабыз, бирге барабыз деп, и ма выступить этип, кёргенигизча, биринчи местону алгъанды, биринчи орунну алгъанды, кубогу, медали да былайда. И кеси да абсолютный чемпион болгъан. Алгъышлайбыз, Кемал. Энди спортдан кетдим деп къоюп олтурмай, талай джылдан быллай эришиуледе хорламлы болгъан, ол спортну дуниясында ол керти да уллу къууанчды деп акъылым алайды. Мындан ары да уллу джетишимле тилейбиз сеннге. Не зат соругъум келеди десегиз, кёп эришиуле болалла. Спортчу джашларыбыз да кёпдюле. Алай болса да, былай киши къатында адамны болуп, аны кёлтюрмеген къалса, эришиулеге баралмай къалады, неда кесингде болса да, эришиуле этелмей да къалалла. Ма бу спонсорланы, сизге болушхан адамланы юсюнден не зат айталлыкъса? Бизге, ма къайтарып айтайым энтда, министрибиз, спортну министри Ёзденлени Рашид, аллындан артына дери биз ма бу турнирни бир джыл хазырлагъанбыз. Аллындан артына дери, биринчи кюнден бери Аслан, любой тутхан джумушунга болушурукъма, къарарыкъма, иги джумушну бардыраса деп, ол да къатымда сюелип, ол бир да кючлю болушханды. Кесими разылыгъымы билдиреме анга. Аллах разы болсун, тутхан джумушундан къууансын ол да. Кемал, энди былай, орусча айтсакъ, бывших спортсменов не бывает дейле. Кесинг билгенден, сабийле былай спортха тырмашырча, спортзаллагъа джюрюрча, эм бек не зат керекди спортчугъа? Биринчи танытыргъа керекди, вообще билирге керекди да, былай барды деп, кёрселе, билселе, андан сора джаяргъа керекди. Къысхасы, былай айтыргъа, республикада просто билдирирге, танытыргъа, бу спортну да кёрселе, танысала, ол сагъатда. Андан къалгъаны уже башха ууакъ немеле. Биринчи танымагъанлай, билмегенлей адам къалай джаратырыкъды, джараталмайды да. Тренерле бла уа къалайды республикада, джетишемидиле каратэден тренерле? Тренерлерибиз да бардыла. Къайтып айтсакъ, ма Кемалгъа да къайтсакъ, бизни видибиз бюгюн чыкъмагъанды. 15 джыл назад чемпион Европы болгъанды бу. Также ма ауушхан къарнашыбыз Аслан Кокаев чемпион мира эди. И чемпион Европаларыбыз энтда бардыла. И ма алалла тренерлерибиз. Главный тренерибиз бусагъатда сборныйыбызда мастер спорта международного класса, чемпион мира Хамит Тибуевди. Къарачай джашыбыз, кесибиз кюрешип тургъан. То есть бюгюн кюн чыкъмагъанла ала, бизни спортубуз бюгюн кюн чыкъмагъанды. Алай болса да, бусагъатда бизге поддержкачыкъ керекди. Тохтап къалмай, бу ауруула да келип, ары-бери болуп, сабийле да азыракъ болгъанла, бери ара шахарыбызгъа да бизге келирге керекди. Мында адам да кёп джашагъан себепден, сабийле да кёп боллукъла. Ну, анга кёре хорлагъан адамларыбыз да ма быллай уллу тутушуулада кёп боллукъду, Аллах айтса. Аллах айтса. Бизни барысыбызны тренировать этген тренерибиз да, энтда да тренировать этеди бюгюн-бюгече да. Аллах саулукъ берсин анга, Володя Байрамуков. Бюгюн-бюгече да Владимир Иосифович Байрамуков энтда тренировать этгенлей турады. Барысыбызны да ол ёсдюрген. Ма бюгюн да тренерле болуп тургъанланы да, чемпионланы да, барысыбыз да аны къолунда ёсгенбиз, аны къыйыны бла. Аллах саулукъ берсин, ёмюрюн Аллах узакъ этсин аны. Амин, Аллах. Алай болса да, тренер болуп тургъан бла бош, федерацияны основать этген адам мында бизде республикада ол болгъанды. Аллында биринчи немеле этген, атламла этген именно Байрамуков Владимир Иосифович болгъан. Аллах саулукъ берсин. Амин, Энтда кёп спортчула ёсдюрюрге. Амин, Аллах. Мындан ары къаллай муратларыгъыз барды? Ма спортну юсю бла не зат этер муратыгъыз барды? Аллах айтса, ма бусагъат, энди келир аллыбызда джылда школа каратэ ачаргъа деп турабыз. Школа каратэ ачсакъ, бизни тренерлерибиз да барын да керекли джерлерине джарашдырып, ол эте билген джумушларын этдирип, сабийлерибиз да кёп болуп, Аллах айтса, алай ишлерге деп муратларыбыз бардыла. Министерство спортабыз болушургъа сёз бергенди. Болушуп, аланы кючлери бла да ол джумушну тындырсакъ, бек уллу джумуш боллукъ эди. Аллах айтса, энди джылдан ол джумушубузну тындырсакъ, результатларыбыз да бир тюрлю боллукъла. 2005-чи джыл Европаны чемпионатын хорлап, миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан эдинг. Ол заманлада, Кемал, ма бусагъатчыкъда былай джаш тёлюге къарап, спортха да тырмашырча, былай тюз джолда барырча, къаллай алгъыш сёзюнг барды къарачай миллетге эмда спортчулагъа? Да, кюрешсинле, кюрешсинле деп, только ол затына эринмей, тохтамай, къыйынды, иги зат тынч болмайды да, кюреширге керекди. Главный, былай арымай, талмай кюрешип турсунла. Кюрешип тургъаннга, Аллах айтса, бир зат болады. Миллетибизге уа къаллай алгъыш сёзюнг бар? Бирлешген, только бирлешселе, не да иги боллукъду. Былай бир-бирин ангылап, бир-бирин тутуп, бирлешип къымылдаргъа Аллах насып этсин. Тилейме ол затны миллетибизге. Алайды да, багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сизге уа айтырыбыз, спортчу джашларыбыз миллетибизде кёп болсунла. Халкъыбызны атын ала да махтау бла айтдырсынла. Бюгюннгю уа бизни студиябызны къонакълары, талай джыл мындан алгъа каратэ тутушдан Европаны чемпиону болуп, миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан Лобжанидзе Кемал эмда каратэ федерацияны тамадасы Айбазланы Аслан эдиле. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.